Hello, baengh orn bun taux yietc zungv Iu-Mienh yiem njiec naaiv norm lungh ndiev naaiv. Ih hnoi naaiv se kuv hnoi, ih hnoi naaiv se saeng-wangc hnoi. Yie nyei mbuox se heuc Dangc Zanc Guangv, yiem njiec naaiv Michigan latv, yiem naaiv Janx-Meigaa deic-bung naaiv. Ih hnoi naaiv yie se haiz longx hnyouv haic, wuov deix nyei wuov yie maaih ziangh hoc oix da'nqaang daaih naaiv buangh taux yietc zungv mienh muoz camv. Ih hnoi yie se maaih diqv dien waac nor, yie oix gorngv hietv jienv naaiv fungx gan naaiv Facebook caux YouTube mingh bun taux yietc zungv mienh muoz camv yiem njiec naaiv lungh ndiev. Yie naaic taux meih mbuo dauh dauh, meih mbuo hnangv nor yiem, hnangv nor nyanc, meih mbuo duqv njien-youh nyei fai? Benx zuqc ih jaax lungh ndiev naaiv yaac se daaih yienc mi'aqv, yaac daaih mv zeiz hnangv loz-hnoi aqv. Diuh diuc tiuv nzengc mi'aqv, mv maaih haaix nyungc daaih gorngv wuov deix fih hnangv aqv. Lungh ndorm hnoi-hnoi lungh muonz mbuo nyei jaa-sic, mbuo nyei jauv-louc naaic se daaih mv haih hnangv loz aqv, tiuv jienv mingh hnangv, maaih yienc jienv mingh hnangv. Liuz nor mbuo yaac daaih zuqc hiuv duqv ga'sie wuov, ih jaax nyei lungh ndiev naaiv mv fih hnangv aqv. Liuz nor mbuo yaac daaih zuqc wuov deix nyei hiuv duqv goux mbuo ganh nyei buonv-sin, wuov deix nyei wuov yienc ei jienv lungh ndiev mingh. Naaiv se yienc daaih gorngv taux ih hnoi naaiv wuov deix nyei Janx nyei 12 hlaax 25, yiem 2021 norm hnyangx naaiv. Ih hnoi naaiv benx Janx nyei wuov Tin-Hungh Yesu nyei hnoi, nor heuc Christmas nyei hnoi nor wuov oc. Yie se oix dorh norm hnoi daaih naaiv gorngv diqv dien waac bun taux yietc zungv mienh muoz camv. Yie oix bun meih mbuo a'hneiv maaih wuov deix nyei wuov Happy Christmas nor oc. Merry Christmas bun taux meih, aengx bun taux meih nyei hmuangv doic, bun taux meih nyei domh mienh die maa muoz-doic haih nziaauc wuov. Yie se longx hnyouv haic, jorm hnyouv haic, oix gorngv Merry Christmas bun taux meih mbuo nor oc. Yie mbuo yiem mv bung Michigan latv naaiv se daaih mienh zoqc mienh nyei dorngx, mv nangc maaih mienh camv, yaac se daaih ndoqc nyei, mv baac mv benx hnyouv. Wuov deix nyei wuov ih jaax lungh ndiev naaiv se daaih maaih Facebook daaih bun mbuo duqv wuov deix nyei wuov buangh doic. Hnoi-hnoi haaix zanc mbuo yaac daaih duqv buangh doic yiem naaiv Facebook. Mbuo yietc zungv mienh yiem njiec naaiv norm lungh ndiev naaiv, yiem go yiem fatv yaac se zeiz. Liuz nor mbuo yaac daaih oix zuqc wuov mv dungx guangc lorz doic, mbuo daaih oix zuqc wuov hnamv doic. Liuz mbuo maaih haaix nyungc jauv naaic, mbuo daaih oix zuqc caangh laangh mbuox doic caux jienv. Ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo yaac se daaih oix zuqc nqaapv deix fangx caux nqaapv deix video daaih hietv jienv naaiv, hietv jienv Facebook naaiv bun mbuo yietc zungv mienh muoz camv duqv buatc duqv hiuv ga'sie wuov mbuo nyei maengc, mbuo nyei jauv-louc benx daaih hnangv haaix nor. Liuz nor hnangv nor liuz naaiv, mbuo se daaih hiuv duqv ga'sie wuov mbuo mienh yiem nzaanx yiem go daaih liuz mbuo nyei maengc nyei jauv se yaac benx daaih hnangv haaix nor. Liuz mbuo duqv buatc liuz ga'mienh camv nyei maengc, ga'mienh camv nyei seix hnangv haaix nor liuz naaic, se daaih zoux bun mbuo a'hneiv jorm hnyouv, hiuv duqv ga'sie wuov mbuo mienh naaic yiem nzaanx mv baac se mbuo daaih maaih hnyouv daaih gapv jienv wuov deix nyei lomh nzoih hnamv doic, korv-lienh doic, laanh tengx laanh, lomh nzoih goux doic. Liuz hnangv nor liuz naaic mbuo se daaih caux duqv horpc doic yiem njiec naaiv norm lungh ndiev naaiv. Liuz hnangv nor daaih naaiv mbuo lomh nzoih dauh dauh duqv njien-youh, duqv kuh yiem mingh nqa'haav wuov hingv. Liuz se daaih hnangv yie gorngv nor, ih hnoi naaiv ziangh hoc yaac se daaih yaauc dingc aqv. Wuov deix nyei wuov yie oix meih mbuo nqaapv deix fangx, ziux deix video hietv jienv naaiv Facebook bun yie duqv buatc duqv hiuv ga'sie wuov meih mbuo m'bung, meih mbuo caux meih mbuo nyei hmuangv doic caux meih mbuo haih nziaauc doic naaic, meih mbuo zoux haaix nyungc, meih mbuo lomh nzoih gapv jienv doic daaih wuov deix nyei wuov zoux lai-hnaangx nyanc. Laengz jiex daaih meih mbuo wuov deix nyei wuov koi Christmas nyei ga'naaiv, Christmas nyei gift naaic wuov, meih mbuo se daaih longx hnyouv duqv zipv meih mbuo nyei wuov Christmas gift nyei fai? Meih mbuo haaix dauh duqv Christmas gift yaauc wuov, nqaapv deix fangx, nqaapv deix video hietv jienv naaiv bun yie mbuo duqv buatc oc. Yie mbuo oix buatc oix hiuv duqv ga'sie wuov meih mbuo wuov wuonc qiex longx duqv zipv haaix nyungc ga'naaiv ndongc haaix nyei yaauc naaic wuov. Yie mbuo yiem mv bung duqv buatc liuz yaac se daaih a'hneiv longx hnyouv bun meih ga'sie wuov meih naaic duqv zipv meih nyei ga'naaiv yiem norm hnoi Christmas naaiv. Liuz jiex daaih mbuo aengx gorngv taux norm hnyangx 2021 norm hnyangx naaiv. Wuov deix nyei wuov funx daaih naaic mbuo yaac se daaih weih maengc longx nyei lorqc. Wuov deix nyei wuov mbuo duqv ziangh taux norm hnoi naaiv, benx zuqc wuov deix nyei wuov baengc bieqc taux mbuo nyei deic-bung daaih, baengc bieqc taux mbuo naaiv lungh ndiev daaih. Liuz nor haaix dauh wuonc qiex aiv wuov nor duqv zipv naaic COVID nyei baengc daaih liuz ninh mbuo se kouv haic, ninh mbuo borngz mv hingh liuz nor ndortv seix wuov deix wuov mbuo yaac daaih tov zuiz camv sutv aqv, nzauh sutv aqv bun ninh mbuo. Liuz aengx jiex daaih gorngv taux se gorngv meih mbuo haaix dauh wuonc qiex aiv benx zuqc COVID norm baengc norm ziangh hoc naaiv, liuz nor wuov deix nyei wuov yie yaac oix bun meih zoux hnyouv henv nyei, wuov deix nyei goux longx meih ganh nyei buonv-sin, wuov deix nyei wuov bun meih longx siepv nyei. Yie yiem mv bung yaac se daaih hnoi-hnoi baaix tov caux daux gaux bun jienv meih, bun meih wuov deix nyei wuov longx siepv, bun meih wuov deix nyei duqv baengh orn mingh nqa'haav wuov hingv. Liuz nor wuov deix nyei wuov meih mbuo haaix dauh duqv benx jiex COVID baengc daaih wuov, liuz meih mbuo longx liuz wuov nor, yie yaac sen daaih longx hnyouv dingc bun meih aqv. Yiem naaiv mingh nqa'haav hingv sen daaih bun meih wuov deix nyei duqv njien-youh kuh yiem kuh nyanc, zoux bun meih yaac mv dungx maaih nzauh, zoux bun meih wuov deix nyei sin zaangc sen daaih longx, haiz henv nyei, maaih qaqv nyei, zoux bun meih duqv sin kuh yiem liuz njien-youh mingh nqa'haav wuov hingv. Hnangv nor daaih liuz naaic nor, ih norm hnoi naaiv mbuo yaac sen daaih oix zuqc mv dungx la'kuqv, gorngv se wuov mbuo naaic sen daaih henv nyei, longx nyei, borngz duqv jiex baengc daaih liuz mbuo se duqv kuh yiem. Liuz nor yiem naaiv mingh nqa'haav hingv yie oix buang waac bun meih, yaac bun meih mv dungx maaih nzauh, yaac bun meih duqv njien-youh kuh yiem kuh nyanc, zoux haaix nyungc yaac se wuov zoux duqv sung laamz, zoux haaix nyungc yaac se zoux duqv ziangx, zoux haaix nyungc yaac se zoux duqv longx, zoux duqv yaauc. Hnangv nor daaih liuz naaic wuov deix nyei wuov bun meih zornc jiem duqv jiem, zornc nyaanh duqv nyaanh oc. Caux jienv meih mbuo nyei die maa, caux jienv meih mbuo nyei hmuangv doic auv-jueiv dauh dauh wuov, bun ninh mbuo duqv wuov ndutv baengc mingh, zoux bun ninh mbuo dauh dauh duqv wuov sin fong kuh yiem mingh nqa'haav hingv oc. Yie nyei hnyouv sen daaih mbenc duqv mv buoqv waac daaih lauh haaix, yie oix gorngv mbuox bun meih hiuv duqv. Wuov deix nyei wuov meih yaac mv dungx nzauh camv. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv yaac mv zeiz gorngv daan meih ganh hnangv, mbuo yietc zungv camv dauh nyei. Mbuo da'faanh maaih hnyouv wuov deix nyei wuov hnamv doic, gapv doic, tengx doic hnangv. Liuz nor mbuo haaix nyungc jauv naaic mbuo yaac daaih wuov deix nyei wuov liuc leiz duqv nyei. Liuz ih jaax lungh ndiev naaiv ninh yaac mv fih hnangv aqv. Liuz nor lungh ndiev yienc jienv mingh hnangv. Liuz nor mbuo sen daaih oix zuqc guai hiuv duqv, liuz zuqc zoux ei naaiv lungh ndiev, puix naaiv lungh ndiev mingh. Mbuo hnyouv naaic daaih zuqc ngaengc nyei, henv nyei, zunc duqv zaic diec fingx. Benx zuqc mbuo mv fingx Iu-Mienh naaiv se zoqc haic, mv baac se yiem nzaanx tong naaiv lungh ndiev mingh. Mv gunv meih yiem Laauh Guoqv deic-bung, Taiv Guoqv deic-bung, Zong Guoqv deic-bung yaac se zeiz, yiem naaiv Meigaa deic-bung yaac se zeiz. Da'faanh mbuo dauh dauh hnamv doic, korv-lienh doic, laanh tengx laanh liuz hnangv. Liuz nor mbuo maaih hnyouv jauv naaic, mbuo yaac sen daaih zoux duqv jiex nyei, zoux duqv tong nyei, zoux duqv sung laamz nyei. Da'yietv naaic, mbuo daaih oix zuqc lomh nzoih hnamv doic. Liuz wuov deix nyei wuov lomh nzoih laanh tengx laanh, yaac mv dungx gorngv maux bun doic, yaac se mv dungx gorngv ciouv bun doic, yaac mv dungx mborqv doic, yaac mv dungx hemx doic. Mbuo daaih zuqc wuov deix hnyouv longx nyei, hnyouv ndaauv nyei. Liuz nor mbuo zuqc lomh nzoih hnamv doic. Mbuo maaih hnyouv jauv naaic, mbuo haih tengx duqv, mbuo yaac sen daaih tengx. Tengx mv duqv qaqv yaac sen daaih tengx za'eix yaac duqv nyei. Mv zeiz nor, wuov deix nyei wuov mbuo mingh lorz haaix nziaauc doic haaix dauh ninh mbuo haih tengx duqv mbuo wuov, ninh mbuo qaqv zanc se ninh mbuo tengx mbuo yaac duqv nyei. Dieh hnoi nqa'haav hingv, mbuo maaih ziangh hoc longx, mbuo haiz sin henv liuz nor, mbuo yaac aengx zoux qaqv zanc nyei. Liuz nor mbuo aengx tengx ninh mbuo caux jienv. Wuov ih hnoi mbuo tengx ninh mbuo, njang hnoi ninh mbuo tengx mbuo liuz hnangv nor daaih liuz naaic, mbuo se daaih zorpc duqv njiec doic liuz se duqv njien-youh. Ih hnoi nyei waac naaiv yie se gorngv daaih camv nyei, maaih camv diuc nyei. Diuc baav naaic se daaih longc duqv zuqc nyei, diuc baav yaac se daaih longc mv zuqc. Liuz nor meih mbuo mienh muoz dauh dauh ganh dorh mingh hnamv mangc gaax, haaix joux benx longc se longc, mv benx longc naaiv tov meih mbuo lomh nzoih guangc nqoi oc. Yie se dangc zanc guangv. Ih hnoi naaiv yie se oix gorngv deix waac hietv jienv naaiv bun mbuo hiuv duqv. Liuz nor wuov deix nyei wuov meih mbuo duqv buatc liuz, duqv haiz liuz, tov meih mbuo mv dungx jatv yie oc. Ih hnoi yie se daaih gorngv nzengc mbuoqc naaiv aqv. Yie se daaih laengz zingh camv meih mbuo mangc yie norm video. Dieh hnoi nqa'haav hingv mbuo maaih ziangh hoc longx aengx ganh daaih buangh jiex oc. Bye bye. Yietc zungv mienh muoz camv meih mbuo dauh dauh baengh orn yiem longx oc. Bye bye. Se hnangv nor hnangv.